makge, haiga PowerPoint ga, projector ga di lenkhai bamme, chiu pakhiangna di kengkiu lakge, Tendonjai, haisi ronna kengkiu khailujiu, i chakhuang bon nia lakge, nambo, chalui, chiubo wan-ga i chakhuang lanne, chiusai i, Tendonjai haise kengkiu khaiboga, mathiuna saosaolo participant maidung se, PowerPoint ga silu phuikhailujiu next by next, chiujiu, chakhuang khailo, wan si kamshat mak raleng, kengkiu khaine. Khon maluira, wai, khai maidung niu, luina jiu praise and worship niu thiukhai mana, niu riga di Tingwang thoidam wangkhai. Kengkhaibo piu di kengkhaibo mai chiu riga Tingwang khaibo thiu milo. Sigasu thainai ringsulanbo tingmi di, riga jukhaibo piu sigasu, katam-tam gu wangjiu, kadam chang thainai, chalui lanai, katam-tam mai teng mane, tingkhai thiura mai teng riga, ringsulanbo gu pumtan, ringsulanbo gu chunwi, ringsulanbo gu kadam changlam si wangkhaibo thiu milo, sinsir na makjiu, nadui haiga wangkhai kabammai, katam-tam lamsuniu wang kabammai, kadih lamsu, kana lamsu, puimai thiujiu, piumai thiujiu, khangmai thiujiu, katheng kadihmai thiujiu, wangkhai bammai mathiu riga di, Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Ainiu Jesu Khrista ringsu mibo gu chunwi si, ainiu khuga wangtangbo thiu milo chiujiu raithuboga dinpad khai-e. Chiusai, akhulam suniu maksai kasabo kasia kamna di bamme, sijengniu sisi kamraine, dinraine, thiuraine. Aliu responsive reading ga aliu ken mane, sijengniu kadin bamnira dinkhai-e. Christian duni last part ga maksai ringsu lanbo, Easter Sunday chiubo gu page ga aliu ken mane. Sibo suangga kakheng, aliu special kakheng khat di thiune sibo saiga. Sisi sai, nthainai aliu Liangmai Baptist Phangling Jalukie Town ga, malum pui-piumai, dekeng wangbo, dekeng bambo, mathiunatu sailujiu ringsulan mibo Jesu Khrista ngamkam kamjiu sulan mibo zan gane, aliutu refreshment kaliujiu, thiukhailo, chakhailo chiujiu pipa kha kabambo family jengniu, aliu mathiu gu on behalf ganiu aliu gu former pastor C.S. Akimbo tu i malum khaine, paniu wangjiu, Sri Namri Nchang di gu family kikhun jengniu kakheng thiukhaira jengniu suan pisi khai-e. Chiusai tuhoi aliu para tuga responsive reading aliu Christian maidung responsive reading sai 449 gu responsive reading 4, Easter Sunday. Mai hina, aliu thinchang kumang mai di, aliu left, right, share mang lo. Chiusai mai hina, chunwibo, ludubo, lenbo thiujiu, di Tingwang chakhuang thiubo thiujiu, aliu thiusu chakha ma. Chiusai, public thiuboga wangbo mathiu si, karai kana thiu makjiu kingkhailo, minister thiuboga iniu, aruna kingkhaine. Responsive reading number 4, Easter Sunday. Netnai, raithubo nai nsuan kalu, Mary Magdalene nai, katambo Mary siniu, charao wira mide. Palamra Rapiu gu maza siniu tinggen lamsu kiujiu, tuse lad thon mide, khatdi haibo riga tao bamde. Mazang siniu maidung khuga dinne, naliu pingtulo, masek chat mibo Jesu tu naliu piu kine chiubo I si-e. Pa haiga hai, palamra paniu dinmibo kumjiu ringsulan mide, wangjiu patu masikhaibo bam phuilulo. Tuhoira kalamjiu tadsulo, khatdi pagu maidung khuga haichiu dinmilo. Kasaibo pa ringsulan mide, sichiujiu naliu masuang Galilee lam paniu tadbam niu sune, siga naliuniu patu ngaodao sune, Iniu naliu khuga dinkhaibo si maningtaolo. Sijengniu paliu kalangjiu charaose phutlujiu, pingbo nai chunwibo siniu phuilujiu pakhom maidung khuga paokhaira paktad mide. Kasaimai ruanggasu raithubo rasi thiujiu Khrista ringsu mibo-e. Palamra kasaibo hai maikhat khugasu wang-e, khatdi ringsulanbo haidi maikhat khugasu wangbo-e. Delosai Adam jengniu chamai hina khuga kasaibo wangbo kumjiu Khrista jengniu chamai hina khuga ringsulanbo hai wang-e, chiu tingkhe. Jesu niu pakhuga dinne, I hai ringsulanbo khatdi karingbo si-e. Atu lungbo mai siniu saidi ringsulan rabo-e. Khatdi ringsiu malum bammai siniu wadaodi sailan lakge. Thainai, kamkiubo tingminai, kichun wijiu, dui ga kawangmai palum piu ga lungdon lu, tisa khaira piba kabo kikhun jengniu in return, aliu wadi malan khan ngan ra hai, chiudi, mai nagu bambo, madam niu phuibo, di, wadaodi, tang makjiu, pi makjiu, malijiu, phuijiu, kabambo Tingwang niu, kikhun mai riga thoikhaibo chiura, aliu masiu mathiu sum thiujiu, aliu mathiu ga kating thiujiu bambo di, aliu gu former pastor, C.S. Athengmon niu wangjiu, kakheng thiukhaira, thiukhai-e. Sanguibo, ranguibo gu, aliu niu mathiu chawang sise kabambo, chawang, chang, namri. Kum ram gu thiumilo, khatdi gu ministry ga, kumtan lo sai gu thiumilo, i pakai hinaga, kin hinaga chawang, thiumilo, thiumilo. Khatdi aliu phurimai. Thainai, madam sanbo, rapu ri, ringsulanbo, sailan makbo ringsulanbo gu madam si mathiuna lungga, aliu mathiuna lungchun ga thonkiubo, khatdi ringwibo niu apiu bam singjiu kabambo niu, iya thon pa, thonkhai ni, thonkiu. Praise the Lord. Hallelujah. Tinggen gadi, kadih gadi, didi gadi. Damkhai gulun namajiu bon masang chawang thiujiu kabambo. Karilan jat jamakbo, kendibo, tinggen thiuga mong kabambo. Rapiu Jehovah Tingwang, nangniu masanbo tu dijiu thonkiu-e. O Arapiu Jesu, thainai, jengkung mangiu, April hiu. Tingkum sangniajiu makai su. Aliutu ranpao risu ranmibo, resurrection gu tingmik celebration thiubambo wan-ga, nangniu donkhaibo, nangniu thoikhaibo aliu gu chawang, nchang namri khaitu, nangniu aliu khuga tinlanbo thiu makjiu, chawang thiujiu bamra, nang thoikhaijiu, thainai piu thiumai, malumbo puipiu katingga aliu pastor khun suijiu, skip sky dejiu aliu Liangmai khun jengkha ta. Chiusai, tuhoi, thainai gu Rome madui ga wang mathiu khuga ise bahan masai. Aliu tam di sui-e, keng di sui-e, makdi, choi di sui-e, choi mak di sui-e, chiudi Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo zan ganiu aliu gu peng sai. Mathiu si, corner lam, window lam, dedi lam, ceiling lam pao mi makjiu. Mathiu si main door lam palujiu, siga Catholic ga macha maidung ganiu taliu khaibo si mathiu, chara tu chakhuang thiujiu, i Tingwang makendibo thiu mira chiubo makum mali ganiu, mathiu pajiu, ngao kawibo jaiga, khatdi mathiu di understand thiubo jaiga, lukhai do chiujiu, taliu tala macha bammai, pawan mi kha ganiu, bamga mathiu lu dinkhai-e. Chiusai thainai chamai kengjiu bammai, phanglimai, makdi students mai, khatdi katam tambo, chakam kamjiu bammai, khatdi sigasu, bammai piumai, maksai katam tamjiu bammai, mathiu lu didi ngao khalujiu chun chang wi-e. Chiusai, aliu phuine sai, karaibo Corinth mai, 15 gu 20 ganiu 22 ga di phuisai, Jesu Khrista ringsulanbo haise aliu chunwi rabo haise ngao-e. Chiusai Matthew chapter 28 verse 1 to 8 ga di phuisai aliu siga ngao-e. Matthew chapter 28 verse 1 to 10. Matthew ga phuisai, Gospel ga phuisai aliu ngao-e. Jesu ringsulan mibo hai eyewitnesses. Paliu mik chaniu mengjiu ngao katambo chamai bamme, Bible ga record thiu bamme. Chiusai sibidi tadsulo, go quickly. Machangjiu tadsulo, khatdi khommaidung khuga mengjiu, naliu wangpiu ringsu mine chiubo chamjiu dinkhailo, si paliudi tadlu dinkhai mibo-e. Raithubo Chiubo maipuimai, memengjiu, palin mengbo tangsiabo aliu Bible ngao-e. Chiusai khuangmai dungkhang, chiusai katang-tang makhuga Jesu Khrista ringsu mibo se, palin khaibo aliu ngao-e. Sichiura makjiu, Jesu Khrista karingbo ting, I sailujiu ringsu lan rabo-e, chiubo pachang dinkhaibo bam kamibo jengniu. Pumtan kathinmai, adi chawangmai dungkhang sibo ladkeng kabambo jengniu, manangjiu, wagajiu ringsu lansai, kamshat mirabo pi ringbo suimakge. Chiubo gu ngamkam se paliu kamjiu, khejiu, phuijiu kabammai, guard maidi dinbo-e. Simaidi eyewitness, paliu tao khun bamjiu, paliu bam bamjiu Jesu Khrista pa makengkijiu ringsu mibo paliu ngao-e. Sijengniu paliudi wangjiu chief priest, singku, ronna singku ga, singku pimai khuga wangjiu dinbo-e. Haichiulo tingga ringsu mibo-e. Tingkaling kumjiu, tinggen namsuniu wangjiu, tatu si lemakjiu, malai khaijiu, Jesu sa ringsu mibo-e, chiubo tingga. Paliuniu wakhat idea, makum maning wibo khat si pikhai bambo-e, sisai. Chiudi naliu haibo chamkeng si wangjiu, governor khuga din mane. Governor khuga dinsai, nangliudi aliudi mathiuse chariu rabo-e. Sijengniu, naliu wangjiu governor khuga, ngamaidungga niu wangjiu, aga lu tadmibo-e. Chiudi milo. Sijengniu Jesu Khrista ra ringsu makge, chiudi parao sira phuibo tingga, parao sira maruang mibo-e. Patu majiu khaibo phraidi palun nanga bamme chiu Bible ga dinne. Siniu mai khatda rongniu thai wangbojiu pamibo-e. Sijengniu mai khatniu wangjiu aga lu mibo-e, chiujiu paokhailo. Chiusai, Jesu Khrista ringsu makge chiubo si, mai kengjiu si mirabo-e. Malum makrabo-e, ringsu mine chiubo malum makrabo-e, chiubo jengniu paliutu rangkang pijiu. Paokhaibo tingga paliu suijiu, rangkang lulubo jengniu, guard gu report haise majibo-e, chiudi sisiniu paliu rangkang niu pijiu, aran dinjiu, tuhoi katangdi ringsu makge chiubo chamkeng si, governor sinbam kamibo chamkeng si tuhoi katangdi malumjiu kabammai di bamkhai chiusi Bible lam ngao-e. Chiusai nang i Christian mai chiujiu aliura Jesu Khrista ringsu mine chiubo si wadi malum kamsabo kahabo chamai dung-e. Chiudi tuhoi tuhoi kadihpiri phuisai Jesu Khrista ringsu mine chiubo lamga, resurrection of Jesus Christ chiubo lamga, theory katam tamdi kampadjiu din bamme. Malum kamakmai di keng bamme. Pharisee, Sadducees mai sai resurrection ringsu lanbo chiubo di wadi malum makbo-e. Chamai di malum ma, Jesu Khrista di ringsu mi chiu malum makbo-e. Sadducee mai. Sigasu, Jesu Khrista ringsu mine chiubo si tuhoi katang chamai kengjiu malum makbo jengniu theory katam tam taliu pajiu proof kam bambo-e. Sai agi chiu mibo jengniu, pase unconscious niu chara wo khai mibo-e. Lungwang tingga ringpadlan ta mibo-e, chiubo theory di bambo-e. Di, maipui maidung kaniu sun early in the morning tadlujiu phuibo sira wrong tomb. Mai raoga mengjiu ulta charao katanbo meng phuijiu habo-e, Jesu raoga paliu tadtao makbo-e chiubo theory di kampadlujiu maidung kanglu ladin matipi din charijiu kabammai di kengjiu bambo-e. Di Jesu Khrista si ringsu makge chiudi maidung kaniu mbaijiu mahengjiu mengjiu agalujiu ringsu mine phuilo hai parao maro mine chiujiu dinbo-e. Pachang sara ringsu makge chiubo theory di keng bamme. Chiudi aliu Bible ga phuisai, Gospel ga phuisai, Jesu Khrista ringsu mine chiubo lamga, Gospel ga Matthew ronna makge, Gospel madai ga aliu ngao-e. Sigasu Apostle Paul gu letter gadi aliu ngao-e. Sijengniu Jesu ringsu mine chiubo lamga aliu Christian mai chiujiu Tingwang namai chiujiu believers kam malumbo mai chiujiu aliu wadi malum kam masabo thiumakjiu aliu lukhai-e. Chiusai sakumai tuhoi Jesu Khrista ringsu mine chiubo si kamakmaidung khang sira Jesu Khrista chamkeng ladkeng tuhoi di wadi malum makbo hinsa wajiu bambo-e. Chiusai sikumjiu tuhoi aliu rongadi Jesu Khrista ringsu mine chiubo si malum kamakmai simai keng bamrabo-e. Dechiuganiu, by your action. Nanang kamaniu. Tingwang ladkeng se, Jesu Khrista ringsu mine chiubo malum kamakbo jengniu Bible chamtu waleng pa makbo-e. Gospel chamkeng se haiga dinkhaibo se malum kamakbo se Jesu Khrista ringsu mine chiubo se 100% malum kamakbo jengniu, 70, 80% niu malumbo jengniu, khatnang di idi majai makbo-e chiubo se aliu pachunniu lukhai maksai. Sijengniu thainai i khaini sai, Jesu Khrista ringsu lanbo haisira Christian mai gu chunwibo gu foundation of Christians' joy. Christian mai gu chunwi kabambo se dunsu khaibo sira Jesu Khrista ringsu lanbo haise. Chiubo si thainai chiubo dinkhai ni sai, Jesu Khrista ringsu lanbo nai haisira greatest day in the history of the world. Kadihpiri ga chara cham keng bamme, chara cham lungga di kachangbo tingmik chiubo se Resurrection Day chiujiu lukhai-e. Sigasu chari lungbo most victorious day haisira Resurrection Day chiujiu lukhai di lukhai-e. Chiusai ringsu lanbo tingmik haise most wonders of the miracles of the world history. Kadihpiri ga chara cham asuang hao ra cham keng chiu bamme. Sibo rongga di ringsu lanbo ra, Jesu Khrista ringsu lanbo ra cham haisiniu asuang maha thubo-e chiujiu wakachat karen mai kadinbo di aliu simaksai. Chiusai Jesu Khrista ringsu ra di chiujiu ringsulo. Maisuang kahabo pumtan niu wangjiu patu ringsu khai mibo-e. Parao ga tatu khaibo ma haisira, pijiu malai makra, di pijiu akhi bambo sira pijiu ringsu makra, chiujiu paliu matan bambo kadihpiri gu manpower, chamainiu gu pumtan di katang si pilu wibo kamkhaibo chiudi sisitu wadi insap hajiu Jesu Khrista ringsu mibo-e chiubo si aliu Christian mai aliu thiu asilu khaira keng bamme. Chiusai Jesu Khrista saibo haisi di nchum su mine chiujiu chamai kengna lukhaibo-e. Miracles, wonder thiu nibo lui khai-e, khatdi maisuang kahabo kamkhai-e. Tata sibo pakumbo chamai hai, pagu followers maidung tasi kengmi kengmijiu palad kachang si dinkhaibo si pad, kamkhaibo si tathui maji chiubo tingga pagu followers maidung kengmi kengmi khao mibo tingga patu crucify khao mibo-e. Chiubo tingga chamai kengjiu as aliu loss mine. Di Jesu Khrista tura kamsai maksai wirabo-e. Chiubo di kam mani maidi kam malum di bambo-e. Sai Jesu Khrista kadihpiri ga wangbo si papiu bam, papiu bam, papiu khusu wang bam, kawi kabam bam phuilujiu kadihpiri ga wangbo-e. Chariu kheng khaibo-e, thiuniu khaibo-e. Wajiniuga phutlujiu, wa kakeng pa saodia lujiu, sacrifice kamlujiu, wangjiu papum kadani wang sai khai mibo-e. Chiudi thainai ringsu lanbo tingmik nai, pa kasaibo jengniu loss thiu kamibo suang pa ring kasubo nai aliu gain dosan lan kalune, keng diang-e, wi diang-e chiujiu aliu Christian mai thainai aliu chunwijiu bamrabo nai-e. Palamra aliu sibo ringsubo tingmik nai, ringsu lanbo tingmik kabambo jengniu Christianity aliuniu malum bambo aliu chiang ri haise kadihpiri ga religion katambo hina rongga di Christianity se unique tamsenjiu kabambo se nde ga nalo chiusai resurrection. Jesu Khrista sailujiu ringsu lanbo jengniu kadiumai gu chariak gu papao papi malik paliu gu nta bambo sira sailujiu maidi ringwang lan makbo-e. Jesu Khrista ronna sailujiu ringsu lanbo-e. Sijengniu Christianity haisira kadiu gu chiang ri ganiu tamsen-e, different chiubo di aliu thainai maningtaojiu aliu chunwi khe chiubo se dinkhai-e. Chiusai Christian mai, Christian gu chiang ri ga Jesu Khrista sailujiu ringsu lan mibo haisiniu central chiujiu, siganiu wakhat khatdi mangiu khaijiu aliu changam kamjiu bamme. Aliu gu malum di siga mangiu khaijiu, di aliu di kam kabambo, di kabambo, aliu chun phuibo, phui bambo, aliu kheng kabambo, gi kabambo, khianai di Jesu Khrista sailujiu ringsu lan mibo jengniu aliu wadi kam manangbo hamijiu, aliu kam pingbo di hamibo-e. Aliu kam manangbo di hamibo-e. Aliu chang kasaibo di hamibo-e. Pachang chajiu Jesu Khrista tu lukhailu kami maira. Palamra Jesu Khrista sailujiu ringsu lan mibo jengniu. Chiubo se aliu mathiu sileng kamkhe. Chiusai Jesu Khrista ringsu kamibo jengniu, Aliu chunwi rabo pakeng palam kengjiu Bible ga ngao-e. Example ga, Chief Minister of Nagaland se aliu thiuniu gu tadi piu-e. Nagaland ga dithu piu-e. Chiujiu Chief Minister niu, Nagaland gu Chief Minister niu North East ga, all over in India ga, wakhat ra kamjiu, tazan tadjiu, maisuangdi kam singkiu, maisuangdi smart, mai kam kala di kam kha. Chiubo wa kam sibo excellent. Pangam bamga, pagu achievement ga, haikumbo si kam pad misai, aliu Nagaland state ga kabammai, makdi North East state ga kabammai, aliu mathiudi, aliu chunwi rabo-e, aliu chunwibo-e, aliu diuwibo-e, aliu gu Chief Minister smart thiubo jengniu, makam sibo jengniu, Chief Minister rongga wi kathubo award dobo jengniu, haichiudi aliu kubambo-e. Chiusai thainai Jesu Khrista aliu Rapiu aliu Rawang thiujiu, kasaibo ritu ngamlujiu, kasabo tu ngamlujiu, pamakin dijiu, paliu dinkhai mibo kum gapjiu wadi mao wadi tanglo tu makjiu, palamga prophecy thiurabo Old Testament ga New Testament ga di pa pumsia midi, I sai rabo-e, atu kamshat mirabo-e, I jengsu niu ringsulan rabo-e chiubo se, wangtang thui tangkhaibo. Di sikum tu pa ringsulan manai, aliu pasai kasuimai, patu kamlunmai, panahmai, khatdi pagu chamai chiujiu aliu chunwi mak rama chiu-e. Maniu khai kaniu sai. Sijengniu, aliu chunwi rabo bamme thainai, Jesu Khrista ringsulan manai. Palamra, aliu gu malum haisidi, hoira, validated. Aliu gu malum haidi, malum wi-e chiubo aliu bammi-e. Jesu Khrista ringsulan mibo jengniu. 1 Corinthians chapter 15 verse 17 ga phuisai, Jesu Khrista ringsulan mibo jengniu, aliuniu malum kabambo si matha makge. Aliuniu malum masi kawibo aliu katao si aliu malum bamme chiubo aliu reaffirm thiulan lu-e chiu se aliu ngao-e. Sigasu, Jesu Khrista niu karingbo tingga paniu dinkhai kamibo paladkeng, di paniu ladriat thiukhai mibo pagu promises, khatdi paniu aliutu haichiujiu kamlo, I kumjiu naliudi kamlo, kengga dinkhai mi si pakhiangnadi kamajibo-e chiu thainai aliu maningtao lunai-e, resurrection nai. Sigasu patu malum malumai, Jesu Khrista tu malumlo, Jesu Khrista tu kunglo, Jesu Khrista tu lungsalo, Jesu Khrista cham machailo chiujiu power ngenai. Gospel preachers, makdi proclaimers, khatdi kuicham dinniu kagenmai, aliu mathiu thainai, maidung ganiu paliu chunwi sai aliura machak rabo nai. Aliuniu din kabam masi machang sade, maji sade, chiujiu aliu chunwijiu aliu thainai changi rabo nai. Palamra Jesu Khrista ringsulan mi jengniu chiudi aliu ngao-e. Sigasu Jesu Khrista lamga prophecy kengjiu dinkhaibo bamme. David niu di dinkhai-e, Jesu Khrista ringsulan rabo lam. Khatdi Peter niudi Acts chapter 2 verse 27 ga dinkhai, Jesu Khrista pumsa niudi dinkhai, sise exactly 100% fulfill thiukhai mibo-e. Jesu Khrista kachang sakhe. Kachang sakhe pasi tingwang nai thainai aliu maninglujiu aliu chunwi rabo nai-e chiuse dinkhai-e. Sigasu malummai hi, patu malummai hina khuga, he offer living hope. Patu susu malumbo, simai mathiuniu khuga living hope. Makdi aliu gu machunbo kumse, kamajibo karingbo machunbo kumse, mai mathiuniu khuga pikhai-e. Sigasu newness of life. Patu kamalummai khuga kasanbo ringting ni pikhai-e. Jesu ganiu pa ringsulan bo jengniu. Chiudi aliu thainai maningtao ra peng bamme. Sigasu hope of resurrection. Pakumjiu aliudi ringsulan rabo-e chiuse pachang keng-e. Chiujiu pa ringsulan kumjiu aliudi automatic patu malum masai aliudi ringsulan rabo-e chiuse. Haise kawi chamme aliu chunwi rabo chang keng-e chiuse lu-e ngao-e. Sigasu assurance of salvation. Aliu patu malum bamsai, pachang majai bamsai, khatdi paniu lungcham bamsai, khatdi patu, pachang majai niu pijiu lung bamsai, tingtheng karingbo si aliu ngaosa rabo-e chiubodi thainai aliu maningtao lanjiu aliu chunwi rabo-e. Tingtheng karingbo pa aliutu pikhai rabo-e chiubo si. Pa ringsulan maksai, aliu wadi siga achun wirabo hai. Chiudi pa pakengdi ringsulan mibo jengniu assurance of salvation haise aliu jengniu pa pikhai dialujiu ringsu mibo-e. Sigasu, pa ringsulan mibo se he transfer our fear into confidence. Dana, dana, palai keng din bamdi, pachang din bamdi, aliu malumbo bamdi, mabo bambo-e, bambo-e. Di aliu kapingbo di kengjiu bambo-e. Chiudi Jesu Khrista sainiu ringsulan mibo jengniu, tuhoira patu kamlumai, kasaibo tu pingta mine, charao tu pingta mine, kasabo tu pingta mine. Sibo suang, aliu saidi ringsulan rabo chiubo confidence aliu khuga wang mibo-e, dao mibo-e. Jesu Khrista ringsulan mibo jengniu, chiubo di aliu maningtaora pageng bamme. Chiusai, Jesu Khrista saidi ringsulan kamibo jengniu, kasaibo tu, kadihpiri tu pa ngamjiu ringsu mibo-e. Chiusai, pakumjiu patu kamlum maidi, kadihpiri tu ngambo mai thiurabo-e. Di kasaibo tu ngam mai thiurabo-e. Kasaibo tu paliuniu ngamsang dinrabo-e. Jesu Khrista tu ringsu khaibo pumtan si, patu malum mai thiutu khuga di bamrabo-e, wangrabo-e, ngaorabo-e, chiubo di aliu siga ngaolu-e. Sigasu eternal life. Aliu patu malum sai tingtheng pa nai bamchang rabo-e, chiubo di pachang keng-e. Chiujiu pa ringsu mibo kumjiu aliu di ringsulan rabo-e, di pachang keng dinkhai bambo kumjiu aliu di patu malumjiu bamsai, sai makjiu tingtheng karingbo si pa nai aliu bamchang rabo-e. Sigasu, second coming, hope of second coming. Aliu Jesu Khrista niu dinkhai dia mibo-e. I malan malan rabo-e, chiubo di tuhoira, aliu pa ringsulan makhao suang mara aliu malum di sui, malum mak di sui, malum tadi 98% kum malum khai di sui. Chiudi, pachang keng pakhiangna si fulfill thiu wang kamibo jengniu, tuhoira second coming di sui makjiu 100% si wang-e. Sure-e chiu aliu maninglujiu, aliu chunwijiu, patu adaora kadin ra-e. Sise aliu chun wibo pakeng khat. Sigasu glory. Paniu wanglan manai, patu kamlum mai hina si, pakumjiu, pamakin kadibo, khatdi pagu kendibo si mai mathiuna khuga pikhai rabo-e. We will share his glory. Pagu kendibo si patu malum mai hina pitao rabo-e chiubo di, tuhoira aliu wadi manang tane, malum ga masabo thiu tane, daosiak rabo-e palamra, pa dinkhaibo kumjiu, ringsu mibo-e. Sijengniu pachang keng palad keng pakhiangnadi, pa kadinbo kumjiu tathui siak rabo-e. Wanadi, manangbo khatdi malum kam masabo hamibo-e. Patu kamlum mai jengniu ra chiubo di aliu maningtaora pageng bamme. Chiusai, Jesu Khrista ringsulanbo haise, patu kamlum mai jengniu ra, chunwibo si, pamalan kahabo chunwi. Jesu Khrista ringsulanbo chiu racham se. Haibo racham, di haibo lamga aliu dinsu sai, aliu chunwijiu aliu patu thon diang rabo. Di haibo dinmi-e chiusai, haibo naira aliu chunwibo di nkiu rabo nai-e, Christian mai. Chiudi dinkhai ni-e. Chiusai thainai lungbo bammai, malum makuipiu maidung khang aliu mathiu Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo tingmik tu aliu changijiu aliu chunwijiu aliu lukhaijiu bamma. Maksaira, Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo nai, church mainiu Tingwang nahmaidung ganiu maningtaojiu chakhuang thiujiu changijiu kabamga, nang i nalung tang makjiu nchunwi padlakjiu, nchiang ring padlakjiu, di nalung tamiujiu bamsai, aliu khuga wakhatdi tangkhai. Jesu Khrista lamga aliu sui kamakbo bamkhai. Jesu Khrista gu ngamkamga aliu satisfy thiu kamakbo bamkhai. Jesu Khrista lamga aliu sitang makhabo bamkhai chiubo dinkhai ni-e. Palamra, paniu kamkhai mibo, dinkhai mibo, chingkhai kamibo pakhiangna se aliu maningtaolujiu thainai pa ringsulan mibo aliu maning sai, solo chunwi marabo. Chiudi aliu karaiga dinlu kumjiu, guard kammai, makdi Sadducee mai, makdi chief priest mai, haimaidung gara Jesu Khrista ringsu mine chiu dinbo tingga paliura manang mibo-e. Chunwi rabo sung paliura manang mibo-e. Chunwi rabo sung paliura nping mibo-e. Kadihpiri kachamai thiubo jengniu, di Jesu Khrista tu Tingwang nai chiu paliura lukhai makbo jengniu, Jesu Khrista chamkeng niu paliu malum makbo jengniu, pachamkeng kumjiu wang mine, pad mine, chiubo si paliura suini makbo-e. Sijengniu, chiudi nang ira Jesu Khrista tu aliu Rapiu aliu Rawang lukhai kalu jengniu aliu chunwijiu aliu patu thon pi ra-e, khatdi aliu chunwijiu aliu changi ra-e. Chamai keng sira Jesu Khrista ringsu mine chiubo di malum rabo se kungchang kum bamkhai. Sijengniu Jesu Khrista chamdi majai lu makha mai kengjiu bamkhai. Di majai ni kamak madi kengjiu bamkhai. Sijengniu aliu manang bam takhe, aliu malum masa bam takhe. Jesu Khrista haisira saibo-e, di ringsu lamibo-e. Chiubo si aliu maningtao-e. Billy Graham tu mainiu interview thiubo haise khat bamme, sisai. Nang Jesu Khrista ringsu mine chiubo si, nang dechiuga nang lukhailo. Proof pilo, chiujiu patu maniubo tingga. I tuhoidi patu npao bamlujiu, i kakheng thiu bamlujiu, i nangtu tao-e, chiujiu kengkak khai-e. Chiusai Jesu Khrista ringsu mibo jengniu, miracle si tuhoi kamjiu bamme, aliu kakheng thiubo si kengkak khaijiu bamme. Aliu gu se mibo-e, He lives forevermore. Pa tingtheng ringsu mibo-e. Aliu chamai nara, we live and die. Chiudi Jesu Khrista ra, He died and lived forevermore. Sijengniu Jesu Khrista ra, aliu gu nai scripture ga kinu mi bamjiu, naliu dekamjiu, karingbo tu kasai mai ronna mai tu bam tulo, chiujiu kengkak khai mibo-e. Jesu Khrista ra, ringniu-e, ringsu mibo-e. Chiusai Jesu Khrista ra niu ringjiu, aliu ra chiuralo, siga wadi aliu manang na ai, pachang kengkak khai mibo-e. Atu kam malum maidung khang ra, i ringsu mibo kumjiu, sai bam tadi, sai mi tadi, ringsu lan rabo-e. Sibo chamkeng si aliu, wi cham aliu ngao lu chiubo-e. Sijengniu, Jesu Khrista ringsu mine chiubo chamkeng haisira, aliu jengniu, aliu chamjiu ringbo thiu maksai Christian mai. Jesu Khrista ringsu mine chiubo message, chiubo luira aliu thiukhai apusai, aliu chunwijiu aliu nbung pa gasai, aliu chunwijiu aliu machang maksai, aliu chunwira bamme. Palamra, sisiniu, aliu kamga pakhiang si pathao gap-e chiubo proof haise leng khai mibo-e. Aliu tu sise, aliu jeng kam matan khai mibo-e. Sijengniu, aliu chunsa bam makjiu aliu maning ngao makjiu bamra. Malumbo gu pi maidung khang. Chiusai Jesu Khrista gu chamkeng, khatdi palamga, paniu kalen kam bambo. Paniu kalen kam masai, I Tingwang nai. I Tingwang-e. I kadihpiri maitu rankhai rabo, rankhai piu-e chiu paniu kalen kam bam makhiangnadi, maji kap chiu si thainai aliu Resurrection Sunday manai. Ringsu lanbo tinggen nai aliu si maningtao ra pageng bamme. Sigasu pagu promise hinadi, tathuijiu wangtangjiu khangkhaibo kumjiu, wangtang kam makhabo kam malibo di, sikum gasu wangtang sai-e chiubo thainai maningtao lujiu, aliu Tingwang tien thiubo gadi, aliu thiang ringsan ra, aliu matanra pageng bamme. Siga aliu sigasu aliu gu kam pingbo kam manangbo, haibo khiangnadi tuhoira wadi hamibo. Nang dedu manang dulo. Nang dedu malum masa dulo. Aliuniu malum masa bambo, paniu dinbo si majira ma, maji marabo, tarabo, tarabo, marama, ringsu lan rama, ringsu lan marama, machang keng dinlo chiubo si dinkhaibo tingga, sisi, siga pa thoikhai rama, thoikhai marama. Haibo khiangna se aliu thainai maningbo sai, sisi, paniu dinkhaibo kumkapjiu parai wangrai chiubo si aliu thainai sibo san lumibo-e. Chiusai Jesu Khrista, Jesu Khrista chiujiu aliu dinga bambo pa thainai ra ringsu lanbo nai aliu confirm chiujiu thainai aliu patu lukhai kasanbo sisai, Jesu Khrista se aliu Rapiu kachang siak-e, Tingwang nah kachang siak-e, Rapiu kachang siak-e. Pakumbo mai kating-e ngari kadih gadi hai. Pa npui-e, pa karingbo-e, pa majibo-e chiubo si kachang siak-e. Pakhuga makjiu mai, papiu khuga wang lakge chiubo si kachang siak-e. Thainai aliu maningtao lujiu, Jesu Khrista tu di Arapiu thiulubo, aliu Rapiu thiulubo se, aliu kamui-e, aliu sanwi-e chiubo si aliu thainai aliu chunwijiu changi rabo nai-e chiu dinkhai-e. Sigasu, ringsu lamibo piu, risen Lord, ringsu lamibo Rapiu niu, aliu jengniu Great Commission pikhaibo jengniu, thainai nang khugadi, akhugadi, India gadi, Nagaland gadi, Jalukie gadi chiujiu gospel chamsi wangtang-e. Wagajiu Great Commission ha maksai, wanglu wang maklu-e, dinsi lakge. Chiudi, ringsu lamibo piu, ringsu lamijiu chapchapjiu tadmi makge, wangmi makge. Chiudi pa ringsu lamijiu 40 days kadihpiriga gu ministry kam khalanjiu, chamai kakeng khugadi pa lin khalanjiu, patu sasa malum maklo Thomas, aliu si-e. Thomas se khomai ga rongga pa absent-e. Kabam wi mijiu, khongrijiu. Thomas se khomai ga rongga duiga pa jao makbo-e. Sijengniu pakang maidung maniu, pa majang maniu kadinbo si pa malum makbo-e. Sijengniu Thomas gu Tingwang niu specially lin khalanbo-e. Siga Thomas se malum mibo-e. Chiusai Thomas, the last person to believe Jesus' resurrection. Chiudi the first person to realize that Jesus is the mighty God. Chiubo sa aliu ngao-e. Sisai aliu Thomas, Jesu Khrista ringsulan lujiu Thomas tu lingkhaibo jengniu, Thomas India ga wangjiu Jesu Khrista ringsu mibo champheng si paokhaibo jengniu thainai nang i Khrista tu Christian mai thiujiu bammibo. Ringsulan lubo sai kamkhaibo ministry di equally important. Paniu sailu makbo suangga kamkhaibo gu ministry pachang keng palad keng pakhiangnadi sise pakhiangse validity bam kam mibo. Expire makge. Sise tuhoidi aliu mazai ra-e, piu ra-e chiubo se aliu simaksai. Sigasu Apostle Paul, Apostle Paul tu the risen Lord, ringsulan lu Tingwang niu Apostle Paul tu di adao-e. Chiusai aliu New Testament ga 13, more than 13 books se Apostle niu raokhaibo-e. Aliu khoi Christian mai kakeng sira aliu Apostle gu teaching ga, Apostle gu instruction ga, Apostle gu ladkeng ga aliu mazaijiu piujiu piba bamme, kam bamme, din bamme, thiu bamme. Chiusai Apostle Paul se dechiubo aliu pa Christian kamai kamlo. Jesu Khrista sailujiu ringsulan lubo risen Lord niu Apostle Paul tu adaojiu. Siganiu mengbo Apostle Paul. Siganiu Apostle Paul se church tu persecutor of church, Christian haise, but church builder, church planter si. Chiubo aliu ngao si. Sijengniu Jesu Khrista ringsu mine sibo ronna makjiu aliu ringsu mibo jengniu aliu chunwi rabo kalam kengjiu bamme. Chiusai pa ringsu mibo jengniu pariga pakhuga aliu ngao-e, Matthew chapter 28 ga phuisai. Tinggen gadi kadihga di pumtan authority pakhiangna se paben ga papiu niu pikhai mibo. Sijengniu ringsulan mibo piu tu niu ringsulan mine chiubo i malum lujiu, lukhai lujiu, malum lu misai, you have everything. Nje lu wakhiangna si tao mibo-e. Bible ga dinbo-e, tinggen gadi kadihga di pumtan pakhiangna se pakhuga papiu niu pikhai mine. Chiubo piu tu nangtu atu malumlo. Chiubo piu ladkeng ladlutu nangtu atu mazailo. Chiubo piu keng dileng nangtu atu lunglo chiujiu Bible ga dinkhai bambo-e. Sijengniu aliu Tingwang, nangtu Jesu Khrista tu aliu Rapiu-e chiujiu malum kalu malum tang aliu sanmai-e. Chiusai Jesu Khrista niu pangam pagu ministry ga prophet, prophet chiujiu pa ministry kamkhai. Kachang-e, pa kachang siakbo prophet-e chiubo di thainai ringsulan mibo jengniu aliu sidi aliu confirm kamlu-e. Di Tingwang-e, Messiah-e, di Tingwang Nahpiu-e, Son of the living God chiubo di kachang siak-e chiu thainai aliu ringsulan manai aliu sise maning katai lujiu aliu chunwi ra pakeng bamme chiu dinkhai-e. Chiusai maidung kengniu kadinbo bamme. Theodosius Harnack niu dinbo sai, Christianity stands or falls with the resurrection. Christianity wagajiu hami sai, resurrection di hami rabo. Resurrection bamsai Christianity di bam rabo-e chiubo si paniu kadinbo. Chiubo rambara Christian mai jengniu ringsulanbo chiubo si mara thiu-e. Di Christianity chiujiu tuhoi khattung khattung di bambo bam tingbo mase Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo jengniu aliu continue kamjiu bambo-e, tingkiujiu kamsan lanjiu bambo-e, aliu chunwibo di jaojiu tu dinkhai-e. Chiusai, the resurrection of Christ is one of the foundation stones of Christianity. Christianity, Christian mai chiang, Christian racheng haise Jesu Khrista ringsulanbo hasai, kalu aliu Apostle Paul gu ladkeng din lujiu, aliu gu, aliu preaching kam din tha mina, aliu malumbo gu din tha mina, pakhiangna se in vain chiu mirabo. Chiudi ringsulanbo bambo jengniu aliu Christianity haise mawi bambo-e. Di malai bambo-e, tamsan bambo-e, khatdi padsan kamsan bambo-e chiubo se aliu simaksai. Let the resurrection joy lift us from loneliness and weakness and despair to strength and beauty and happiness. Chiusai Jesu Khrista ringsulanbo gu chunwi haisiniu aliutu, aliuniu mali kabambo gana, di aliu jenghajiu kabambo gana, di aliu lungtamajiu kabambo gana, aliu pumtan thiu milo, di aliutu mawi diangbo thiu milo, di aliu chunwibo thiu milo chiubo. Achun wi sai ngao wibo-e. Khang samadi, nui pa sai ngao wibo-e. Achun wi sai ngao wibo-e. Chiudi achun sa mi sai, beauty niu sa mirabo-e. Chiubo aliu si-e. Sijengniu Jesu Khrista tu malumjiu, Jesu Khrista ringsu mai tu lukhai lumai hinara, khang sadi khang puibo kumjiu, aliu sadi aliu puibo kumjiu, haichiujiu aliu Tingwang din thiura, khatdi aliu chunwijiu bamra nang-e chiubo sidi aliu ngaolu-e. Chiusai, we live and die. Christ die and live. John Stott niu haise kadinbo aliu ngaolu-e. Chiusai, aliu, the resurrection of Jesus changes the face of death for all his people. There is no longer a prison, but a passage into God's presence. Easter says, you put truth in a grave, but it won't stay there. Clarence W. Hall niu chiu din-e. Jesu Khrista niu saikhaibo jengniu, Jesu Khrista saikhaibo jeng ringsu lanbo peng ganiu, aliu kasaibo tu aliu dechiujiu lukhai khailo sise kam kada mibo-e. Kasaibo tu aliu ping bam mibo-e, tuhoira aliu kasaibo tu kasan mibo-e. Saibo lamtu kumtan dilo, nathad dilo chiu kasan mibo-e. Kali mibo-e, kada mibo-e. Chiusai kasaibo si ndara, prison kumjiu, jail kumjiu, aliu kabang lan chiu malai pasu labo nibo-e. Chiudi tuhoira kasaibo si, no more jail, prison. Kabang ki kumjiu kabang ta mibo kasaibo, papumtan ha mibo-e. Jesu Khrista gu ringsu lanbo pumtan siniu, Jesu Khrista niu charao tu ngao khai mibo-e. Chiusai kasaibo haisira, aliu haiga paniu kadinbo sai, it turn into a passage to God's presence. Tingwang khuga wangrabo puiga aliutu jukhaibo ronna-e kasaibo haisira. Sijengniu aliu kamajibo tu aliu haiga maikhai mai lakge. Haiga mai tadi, tadai mirabo-e, ringsu mirabo-e. You put the truth in a grave, but it will stay there. Tingwang tu malum mai hinara kamajibo tu lu kami mai-e. Kamajibo chamai thiu mi mai-e. Sijengniu simai kasaibo, simai tu nphung khaibo sira, pakak khatbo-e, khat aliu nbai khaibo-e, nphung khaibo-e. Permanent siga bam lakge, ringsu lak mirabo-e. Palamra Jesu Khrista se pakengdijiu ringsu mibo-e jengniu aliu sise maningtura pen bamme. Sai, if Jesus rose from the dead, then you have to accept all what he said. Jesu Khrista niu sainiujiu ringsu lak mibo tu nang malum sai, di ringsu lak mibo jengniu nang suikhai sai, paniu kadin mapakhiang si nang majai ra-e, chiu-e. Sigasu, if he did not rise from the dead, then why worry about any of what he said? Haidi Tim Keller niu dinne. Chiusai aliu tuhoi haibo piu niu kadin kumjiu aliu kam keng mak kumlo. Jesu Khrista ringsu mine chiu malum malum, pa kadin wa din sai mak. Haibo piu niu kadinbo sira, Jesu Khrista ringsu mine chiubo nang malum sai, paniu kadinbo pakhiang se accept kamlo, majailo, piulo, sikum tu lunglo chiubo-e. Chiudi nang Jesu Khrista ringsu mine chiubo malum maksai, paniu kadinbo se don't bother, wadi, waleng chakadlo. Pakeng hai, maningjiu manangjiu lungchun maksui-e chiu. Chiusai aliu Christian mai thainai wangbo bammai, aliu thiu sira, Jesu Khrista se sainiujiu ringsu mibo-e. Chiubo kam malum mai kambo-e. Chiusai aliu Tingwang chamkeng hai, Jesu Khrista chamkeng se kha khat chiujiu aliu majai leng kamsune. Paniu kadinbo se aliu malum, pakhiang se aliu malum sukhe. Khatdi pagu promises, pagu ladriat hinase tathui rabo-e chiubo aliu malum lujiu khun bamkhe, including his second coming. Pawang rabo di pagu promise-e. Apiu bam matalu, apiu kia talujiu chabam kadin rabo-e. Chabam kadin lusai, nangniu tu pui ra i wang rabo-e. Pagu promise-e. Sisidi 100% wang rabo-e, pa rabo-e. Chiusai aliu make bam takhe, aliu chiangsai bam takhe. Aliu Jesu Khrista ringsu mibo tu lukhai palumai, kamalumai chiujiu aliu chun phuibo din kiukhe. Aliu chiang karibo din kiukhe. Tingwang tien thiubo din kiukhe. De aliu malumbo chamchang mao wa hinaga aliu nkiu sukhe. Palamra aliura Jesu Khrista saibo tu, sailujiu ringsu lanbo tu kamalumbo chamai thiuniu-e. Malum kamakmai kumjiu ji bam takhe. Malum Jesu Khrista ringsu mine chiubo, malum kamakmai kumjiu bam chang mengga aliu hinsao khai makjiu bam takhe chiubo se thainai. Machiu nagu ga si dinkhai ni-e. Chiusai, Jesu Khrista sailujiu ringsulan mibo jengniu, pa saikhaibo tingmi haisi di Good Friday chiujiu aliu dinjiu bammi-e. Chiusai Jesu Khrista sailujiu ringsu kamibo nai bam kamibo jengniu, day of worship haisi di kali mibo-e. From Sabbath to Sunday. Thainai si Bible ga aliu phuisai, first day of the week. Raithubo naise, hapta ni ga raithubo naise Jesu Khrista ringsu-e. Chiusai Jesu Khrista ringsu kamibo jengniu Peter, Saint Peter gu lunlung di kali mibo-e. Peter niu chiujiu aliu mathiu si bamga, Jesu Khrista ringsu makhabo suangra pa Jesu Khrista tu deny bo-e, I simakge, malon sumjiu, simakge, simakge chiu mibo-e. Jesu Khrista ringsu lubo sai Peter become different. Peter Jesu Khrista ringsu lubo sai, ringsu mibo cham paojiu, hiupuina niu phuijiu, preaching kamjiu naikha ga chamai, sangsum chalung li kabo aliu Bible ngao-e. Chiusai Jesu Khrista ringsu makhabo suangga Peter tamme, same person ne chiudi, nubo, sunbo, pingbo, chakengbo, gu makbo. Chiudi Jesu Khrista sailujiu ringsu mibo sai, Peter si hu chang hu mibo-e. Kachang chang mibo-e, ping ga mibo-e. Sikumjiu nangdi idi lunglu maksai, Jesu Khrista sailujiu ringsu mine chiubo chalui thiubam tadi wadi aliu khuga kakali ga kadaibo ha. Jesu Khrista sailujiu ringsu mine chiubo ladkeng din bam tadi, nking bam tadi, achun phuibo, adiu phuibo wadi pasun sun sun ma chiubam sai, aliu mazai maojiu mazai majiu chiukhai bamrabo-e. Chiusai Tingwang chamkengniu aliu chamtan dinjiu bamra pakhiangna mazai la tadi khatsi mazai maksai, nangtu atu chamtan mazai kamakbo mai chiujiu ku mira-e. Kadin piu kamakbo mai chiu mira-e. Ai chapiu mazai, khatraniu mazai maksai chiubo kai sidre wadi hai. Sijengniu aliu Tingwang chamkeng mazaijiu, Tingwang chamkeng haisi, haisira Tingwang chamkeng sira kamajibo-e, aran makge, tathui siakge, haiga raokhaibo kumdapjiu Jesu Khrista the best example chiujiu ringsu mibo-e. Sijengniu mali wang rabo deking bamlo, wang rabo-e, pan rabo-e, daosune, haichiu rabo-e, i malan wang rabo-e, pakhiangnadi Jesu Khrista dinkhaibo kumdapjiu ringsu mibo kumjiu sisidi wang rabo-e, pad rabo-e, sijengniu tadin lujiu bamkhe. Tadin lujiu manangjiu aliu tadin lukhe. Chariujiu aliu tadin lukhe. Aliu chunwijiu tadin khe. Aliu chunwijiu changam kamsai khat kam khat di nia kambo-e. Suine chiujiu ai wadu ma, wadu ma chiujiu kam bambo-e. Chiudi aliu chunsa, aliu changsai, aliu lungchun ga, aliu chang ringbo hasai nia kamra lam haidi khat khai tamibo-e. Aliu si bam takhe Christian mai chiujiu.